hamba samudra, menarik, menarik seluruh hamba. Hai Upik dan Buyuang, pewaris negeri, lestarikan budaya, jaga pusaka. Terukah jiwanya, terukah raganya, tungku tigo sajarah nan genggam amanah. Kuasa kato buhul tali rasa, tiada gunung tinggi, tiada lurah dalam. Ranah pesona satu Nusantara, bakti hamba sembahkan. Kembali. Sungguh pandai si Upik menyulam. Sulaman indah dipakai di hari Sabtu. Izinkan kami mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu, dihujamkan lutuik nan duo, kapado Allah ampun dipintak, sambah dianta dipuhunkan kapado kito nan basamo. Apo badakak di palano, parmato jatuah ka lambah. Duduak ambo lai batanyo, tagak ambo mambilang sambah. Yang terhormat Gubernur Sumatera Barat yang diwakili oleh Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, yang kami hormati Ketua DPRD Provinsi Sumatera Barat, yang kami hormati Ketua Komisi 5 DPRD Provinsi Sumatera Barat, Bupati dan Wali Kota se-Sumatera Barat atau yang mewakili, Kepala OPD Provinsi Sumatera Barat, Kepala Dinas Kabupaten dan Kota se-Sumatera Barat yang membidangi kebudayaan, Wakil Ketua Umum DPP PAPRI, Ibu Vita Gamawan Fauzi, Ketua DPD PAPRI Sumatera Barat, Ketua DPC PAPRI Kabupaten dan Kota se-Sumatera Barat, seniman, tokoh kebudayaan Sumatera Barat, hadirin dan undangan yang berbahagia. Benar sekali, Mike. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Ibu tamu undangan kami yang berbahagia dalam acara Pergelaran 10 Lagu Terbaik Lomba Cipta Lagu Minang Tingkat Nasional 2022 dan Anugerah Penghargaan DPP PAPRI. Kita berikan aplaus yang meriah, Bapak Ibu semuanya. Hadirin tamu undangan yang kami hormati, tandonyo suko di dalam hati, kami hadirkan sebuah kesenian tradisional Minangkabau yang indak lakang dek paneh, indak lapuak dek hujan, sebuah tarian yang melambangkan kesukacitaan menanti tamu kehormatan. Sambutlah Tari Pasambahan. Bapak Ibu yang kami hormati, Batusangka balantai batu, batu diambiak ka asahan. Niat kami sudah lama ingin bertemu, sayang tempat kita lah berjauhan. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Kami adokkan siriah nan sacabiak, pinang nan sagatok, talatak dalam carano, carano tahalego ka tangah. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatok mintak dimakan, dek bapak jo ibu nan datang. Sakian sambah dari kami. Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Tari Satampang Baniah dari Padang Kota Tercinta, pimpinan Maria Dance. Hadirin yang berbahagia, malam hari ini, acara yang begitu spektakuler ini, nantinya kami bertiga akan memandu Bapak Ibu semua. Pastinya saya sendiri, Gilang Pitopang. Dan saya Mika Talenta. Serta nanti ada rekan kami, Malintiri. Dan baik, hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita dengarkan laporan panitia pelaksana yang akan disampaikan oleh Kepala UPTD Taman Budaya Provinsi Sumatera Barat. Kepada Bapak Supriyadi, SE, MSi, disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina ya maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang terhormat Bapak Gubernur Sumatera Barat atau dalam hal ini diwakili oleh Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, Bapak Saifullah, S.Pd., MM. Yang terhormat Bapak Ketua DPRD Provinsi Sumatera Barat, Pak Supardi. Yang terhormat Bapak Bupati dan Wali Kota, atau yang mewakili, yang terhormat Ketua Parpi DPD Pusat atau yang wakili, dalam hal ini Wakil Ketua Pak Joni Maungkrar, dan seterusnya yang terhormat Kepala OPD Provinsi Sumatera Barat, dan yang terhormat Kepala Dinas atau yang membidangi Dinas Kebudayaan Kabupaten Kota se-Sumatera Barat, dan yang terhormat Bapak Gumawan Fauzi atau dalam hal ini diwakili oleh Ibu Pita Gumawan Fauzi, dan seterusnya Bapak Ibu hadirin para undangan yang kami hormati. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih diberi kesehatan untuk dalam kegiatan pagelaran lagu 10 Lagu Minang, dan seterusnya salawat dan salam tidak lupa juga kita untuk Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah meninggalkan dua pusaka untuk kita sebagai pedoman hidup, Al-Quran dan hadis. Bapak Ibu yang kami hormati, Bapak Kepala Dinas, dapat kami laporkan, izinkan kami nyampaikan laporan kegiatan ini. Nama kegiatan kita adalah pagelaran 10 lagu terbaik Lomba Cipta Lagu Minang Tingkat Nasional 2022. Dasar pelaksanaan kita adalah dokumen pelaksanaan anggaran Satuan Kerja Perangkat Daerah atau DPA SKPD Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. tetap A. Dek Kain Indak Saragi, ciptaan Nila Sahirman. B. Tagak Ragi Dek Bacolok, ciptaan Roli Koto. C. Binaso Ujuang Kato, ciptaan Rian Dekencai. Kami juga mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un karena pada tanggal 24 Oktober kemarin ini beliau meninggal dunia dan telah meninggalkan kita dan dikebumikan di Kerinci. Nanti kita berdoa bersama untuk beliau. Dan D. Tagamang Bayang-bayang, ciptaan A. Cancera. E. Pasan Mande, ciptaan Rika Amir. F. Dunsanak Raso Urang Lain, ciptaan Ades Sadewa. G. Sauah Putiah, ciptaan Era. H. Hadiah Titikan Duo, Ditikam Duto, ciptaan Imran Bur. I. Cinto Baniang, ciptaan Roni Mansiang. J. Bamandi Pitanah, ciptaan Alektri Caniago. Enam, penyanyi. Dari 10 lagu terbaik ini yang akan dinyanyikan oleh penyanyi-penyanyi Minang terbaik saat ini. Penyanyi tersebut adalah Pani Fabiola, Saipa Maulina, C. Pinky Prananda, D. Andra Respati. Kebetulan beliau juga tidak dapat tampil hari ini, dan nanti sembilan, dan ada nanti videonya. Kebetulan beliau naik umroh pada tanggal ini dan beliau telah berangkat naik umroh. E. Sarah, F. Aditya Rahman, G. Darwis David Istanbul, H. Kinanti, I. Adela, J. Ipang. Pembiayaan. Lomba Cipta Lagu Minang tingkat nasional 2022 ini merupakan program Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat bekerja sama dengan DPD PAPRI Sumatera Barat. Kegiatan ini digagas oleh Ketua DPRD Provinsi Sumatera Barat, Bapak Supardi, dan difasilitasi melalui anggaran pokok-pokok pikiran. Mudah-mudahan di tahun-tahun berikutnya, Bapak Supardi tetap bisa memberikan anggaran-anggarannya ke Dinas Kebudayaan untuk mengapresiasi seniman kita yang ada di Sumatera Barat. Bapak Kepala Dinas, hadirin yang berbahagia, kegiatan ini diawali dengan diskusi musik pada bulan Maret tahun 2022 lalu, yang dihadiri oleh para pakar musik, pencipta lagu Minang, akademisi, pelaku musik, dan simpatisan. Dari hasil diskusi tersebut, tersusunlah pokok-pokok pikiran yang akhirnya dituangkan pada petunjuk teknis Lomba Cipta Lagu Minang pada tahun 2022 ini. Bapak Kepala Dinas, dapat kami sampaikan juga, kegiatan kita ini sebetulnya ada empat agenda kegiatan. Selain kegiatan penggelaran 10 lagu terbaik, juga akan ada kegiatan pemberian hadiah kepada 10 pencipta lagu Minang tahun 2022 ini. Dan pemberian anugerah musik daerah tahun 2022 kepada para musisi yang berjasa dalam melestarikan dan mengembangkan musik daerah serta mengangkat nama daerah sesuai dengan syarat dan kriterianya. Dengan kategori komposer, dua kategori penyanyi, dan tiga kategori pencipta lagu yang telah diamati selama 10 tahun terakhir oleh tim pengamat, yaitu Bapak Firdaus, wartawan utama, Ibu Dwi Hernita, produser musik, dan Bapak Husen Daruhan, Ketua DPP PAPRI Provinsi Sumatera Barat, serta Anugerah Peduli Kebudayaan Daerah dari PAPRI DPP Pusat kepada Bupati, Wali Kota, dan tokoh masyarakat Sumatera Barat. Kesepuluh, demikian penutup, demikian laporan kami sampaikan. Selanjut kami mohon berkenan kepada Bapak Gubernur atau dalam hal ini diwakili oleh Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat untuk membuka secara resmi kegiatan ini. Lebih tu kurang, saya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, hadirin, juga kami informasikan bahwa kegiatan ini juga dapat disaksikan oleh dunsanak kita yang berada di rumah melalui live streaming Padang TV dan juga kanal YouTube UPTD Taman Budaya Sumatera Barat. Ya, benar sekali, Miki. Jadi, kalau dunsanak kita tidak sempat hadir di ruangan kita ini, silakan diinformasikan kepada dunsanak kita untuk menonton live streamingnya dari rumah. Iya, benar sekali. Oke, selanjutnya. Dan selanjutnya kita dengarkan sambutan Wakil Ketua Umum DPP PAPRI kepada Bapak Joni William Maukar, SH, MH, disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Yang terhormat Gubernur Provinsi Sumatera Barat, dan dalam hal ini diwakili oleh Kepala Dinas Kebudayaan, Bapak Saifullah. Yang terhormat Ketua DPRD Sumatera Barat, Bapak Supardi. Yang terhormat Wali Kota dan Bupati se-Sumbar. Yang terhormat Kepala Dinas yang terkait dengan kebudayaan dan seni, serta Halo. Seluruh undangan lainnya dan para hadirin yang kami muliakan. Biasanya PAPRI selalu memulai dengan salam musik Indonesia, maka saya awali dengan pernyataan salam musik Indonesia. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya karena Ketua Umum tidak dapat hadir langsung pada malam ini. Beliau berada di Bali karena beliau juga menjadi ketua OC untuk B Summit untuk konferensi KTT G20 di Bali. Dalam hal ini, kedudukan beliau sebagai Presiden Direktur PT Freeport Indonesia. Jadi, untuk itu, beliau menitipkan salam kepada ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, serta keluarga besar PAPRI di Sumatera Barat ini. Kiranya semua bersama-sama, bahu-membahu bersama PAPRI untuk mengangkat dan meningkatkan serta melestarikan seni budaya di Sumatera Barat ini. Yang ingin kami sampaikan di sini adalah bahwa PAPRI itu mempunyai misi yang kita kenal sebagai asas manfaat. Pertama, PAPRI itu harus bermanfaat bagi anggotanya. Kedua, PAPRI itu harus bermanfaat bagi industri musik. Ketiga, PAPRI itu harus, apa, bermanfaat bagi masyarakat dan negara. Asas manfaat ini dilaksanakan dalam bentuk program-program kegiatan. Untuk anggota, maka PAPRI telah membentuk lembaga sertifikasi profesi, di mana di dalam LSP musik ini, anggota-anggota PAPRI, ya, akan mendapatkan sertifikat kompetensi. Biasanya kami bekerja sama dengan Kementerian Parekraf, bekerja sama dengan Badan Nasional Sertifikasi Profesi, sehingga di beberapa daerah-daerah itu sudah dilaksanakan sertifikat kompetensi terhadap anggota-anggota PAPRI. Di beberapa daerah lainnya, kami bekerja dengan Dinas Pariwisata Ekonomi Kreatif di daerah atau juga dengan Dinas Kebudayaan di daerah, di mana dialokasikan anggaran untuk agar para pencipta lagu, pelaku musik di daerah tersebut dapat memperoleh sertifikat kompetensi. Kami berharap mungkin dapat dilakukan kerjasama itu juga untuk daerah Sumatera Barat ini. Asas manfaat lainnya itu kami wujudkan bagi anggota, yaitu dalam hal perlindungan hak-hak para pencipta lagu, para pelaku musik, dalam hal ini penyanyi dan musisi, perlindungan atas hak-hak royalti mereka. Dalam hal ini dilakukan oleh LMK PAPRI, di mana kami mengumpulkan dan mendistribusikan royalti kepada anggota-anggota yang mendaftar di Lembaga Manajemen Kolektif PAPRI. Itu beberapa contoh kegiatan-kegiatan yang dirasakan bermanfaat. Nah, kami tahu dan yakin bilamana DPD-DPD PAPRI, DPC-DPC PAPRI tidak menjalin satu relasi yang baik dengan pemerintah daerah setempat, maka PAPRI itu hanya dapat melangkah sedikit-sedikit menuju kepada kemajuan. Tetapi jika bersama-sama dengan pemerintah daerah setempat, bersama-sama berupaya mengembangkan dan melestarikan musik di daerah, maka PAPRI bersama-sama dengan Pemda akan memberikan manfaat bagi masyarakat banyak, khususnya bagi para pelaku-pelaku seni musik. Untuk itu, kami berterima kasih kepada pimpinan daerah Sumatera Barat yang kami saksikan telah demikian pedulinya terhadap organisasi PAPRI, sehingga malam ini kita dapat bersama-sama di dalam acara ini. Ini adalah satu bentuk kepedulian. Untuk itu, kami dari DPP mengucapkan terima kasih kepada bapak-bapak sekalian atas kepedulian ini. Kami juga tidak lupa mengucapkan selamat kepada 10 pemenang lomba. Kiranya ini akan lebih memotivasi untuk peningkatan prestasi-prestasi yang lebih baik lagi di masa mendatang. Terima kasih untuk acara yang baik ini. di mana untuk itu kami berterima kasih juga kepada Pak Husein sebagai Ketua DPD PAPRI Sumbar bersama seluruh jajaran PAPRI yang telah mensukseskan acara ini. Terima kasih. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita juga akan mendengarkan sambutan dari Ketua DPRD Provinsi Sumatera Barat. Kepada Bapak Supardi, SH, disilakan. Ka Payakumbuah naiak oto, pai dimakan Sinayan, sambuiklah salam dari ambo untuak saluruh tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuakkan ka goni, ambo unjuakkan salam jo sambah, sambah taujuak ka urang yang rami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita hormati Bapak Gubernur Sumatera Barat, dalam hal ini diwakili oleh Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Yang sama-sama kita hormati, hadir juga Ketua DPRD Kabupaten Lima Puluh Kota, Adinda Deni Asra. Yang sama-sama kita hormati, Ketua atau Wakil Ketua DPP PAPRI, Bapak Joni Mangkar, dan juga baru hadir Bapak Wali Kota Padang Panjang. Selamat hadir, Pak Wali. Yang sama-sama kita hormati, Ketua DPD PAPRI, DPC PAPRI se-Sumatera Barat, dan juga hadir Ibu Vita Gamawan Fauzi. Selamat datang, Ibu. Pemerhati seni dari dulu sampai sekarang masih tetap mencintai seni Minang. Yang sama-sama kita hormati, para rekan-rekan musisi, penyanyi, hadirin hadirat yang saya nggak bisa sebutkan satu persatu. Patah tumbuh hilang berganti, segala doa yang terbaik kita lantunkan kepada bapak kita, kepada uda kita, sahabat teman kita, adik kita, almarhum Safni Rian D'Kincai, yang telah mendahului kita bersama. Beliau termasuk juga 10 pemenang yang malam ini kita rayakan acaranya. Saya tahu beliau ini juga dikenal dalam ajang festival. Manusia batingkek turun, manikan bareh jo balabeh. Hadirin, begitulah kehidupan, ada yang datang dan pergi. Tanpa kita sadari, kemarin beliau hadir, dan pada hari puncak, beliau tidak bisa hadir. Tapi saya yakin dan percaya, cita-cita dan semangat almarhum akan selalu bersama kita yang hadir di sini. Alam boleh bertukar, musim boleh berganti, tapi sebuah karya kita pastikan tidak akan pernah mati. Seorang peraih Nobel, Bob Dylan, pernah berujar, "Seorang pencipta lirik itu sama dengan seniman, penyair." Sebagai orang yang cukup dekat dengan para seniman, dan penyair, saya juga banyak mendapat cerita dari mereka-mereka bagaimana sulitnya menemukan lirik dari jutaan kata-kata yang ada. Sangat berhati-hati agar lirik yang dibikin tersebut tidak terulang dengan lirik-lirik sebelumnya. Saya bersyukur di kehidupan ini, meskipun saya bukan seorang seniman, tapi sempat kenal dengan orang-orang besar, seniman-seniman, para musisi-musisi Sumatera Barat. Saya sering bercerita dengan Bapak Husin Daruhan, pencipta lagu selain juga penyanyi. Saya juga sering bercerita dengan Bapak Sekri Budiman, pencipta lagu yang namanya nggak asing lagi bagi kita. Bagaimana mereka bisa menemukan satu buah lagu tersebut? Dengan susah payah, saya rasa itu perlu dan patut untuk kita hargai. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, 10 karya yang menang, tentu ini merupakan pilihan dari yang terbaik dari yang terbaik. Untuk itu, saya ucapkan selamat kepada para pemenang. Kabarnya ada 88 karya yang belum beruntung. Belum beruntung bukan berarti hebat. Belum beruntung itu bukan berarti tidak hebat. Atau ini hanya masalah waktu. Ada seniman kita yang besarnya melalui kompetisi, dan ada seniman kita sebahagian yang besarnya tanpa melalui kompetisi. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, tadi juga disebutkan oleh panitia, ada musisi-musisi terkenal kita yang juga hadir dalam ruangan ini. Ada Fanny Fabiola, saya juga termasuk ngetren juga ke beliau ini. Ada David Istanbul, ada Kardi Tanjung, saya lihat juga di sudut. Ada juga Pak Pung, maestro gamaik kita yang hampir punah di Sumatera Barat, juga hadir, saya lihat di sana. Dan masih banyak penyanyi-penyanyi beken kita yang lain. Saya yakin percaya, mungkin di usia muda mereka tidak pernah bermimpi seviral ini. Teknologi digital yang menggiring mereka untuk supaya viral. Tapi harus kita ingat, zaman akan bertukar, musim akan berganti. Ada musimnya kita dan ada musimnya generasi penerus. Untuk itu, saya berharap kepada para seniman-seniman, pencipta-pencipta lagu, penyanyi-penyanyi lagu, karena keberhasilan kita itu tak lepas daripada kebersamaan kita. Sumbangsih masyarakat cukup besar terhadap kesuksesan keberhasilan kita. Dan tidak setiap seniman sama kondisinya dengan kita. Ada yang beruntung dan ada yang tidak beruntung. Ada yang nasibnya tidak beruntung, sementara hasil karyanya masih kita dengar pada hari ini. Ada yang sudah meninggal, tapi keluarganya pun kita tidak bisa melihat bagaimana kondisi yang ada. Untuk kebutuhan sehari-hari pun susah. Untuk menyekolahkan anak pun susah. Tapi hasil karyanya selalu masih kita nikmati pada sampai hari ini. Saya rasa ini mungkin yang disampaikan oleh Ketua DPP PAPRI tadi. Keberadaan PAPRI tentu bisa menjembatani ini. Andaikan PAPRI tidak sanggup untuk hal seperti ini, andaikan PAPRI tidak mampu untuk bisa menjadi kekosongan dari para seniman-seniman ini, dan seniman merasa tidak butuh dengan PAPRI, maka di saat itu pula PAPRI tidak akan pernah berguna, khususnya di Sumatera Barat. Jangan ada terpecah belah lantaran karena ada PAPRI. Yang sukses terpecah dengan yang tidak sukses. Yang berhasil terpecah yang tidak berhasil. Kita semua sama. Ini hanya masalah waktu. Saya pastikan kepada saudara sekalian, para seniman-seniman, ini hanya masalah waktu. Suatu saat nanti akan muncul penyanyi-penyanyi yang lebih tren dan kita akan terendam. Munculkan karya yang terbaik, munculkan nama harum kita selagi kita masih didengar oleh orang-orang banyak. Bapak sekalian yang kami hormati, saya juga mendapat informasi dari panitia, saya termasuk yang menerima penghargaan. Bagi saya, saya pribadi, selain itu adalah sebuah kebanggaan, juga sindiran. Pertama, saya bukan orang seniman, tapi saya mendapatkan penghargaan. Ini bukan kegeeran, saya nggak tahu nih benar atau tidak ya, tapi saya dapat informasi katanya iya. Saya nggak tahu penilaian seperti apa. Tapi ini sebuah sindiran bagi saya secara pribadi. Sindiran ini tentu akan menjadi motivasi bagi saya untuk bisa memberikan terus support terhadap para musisi-musisi kita di Sumatera Barat khususnya ini. Tak lekang oleh paneh dan tak lapuak oleh hujan. Hadirin, saya titip pesan kepada kita semua, pencipta lagu, teruslah membuat karya-karya yang bagus. Penyanyi, teruslah berproses agar setiap lantunan suaranya bisa menusuk di relung-relung hati masyarakat kita. Para musisi, terus menghasilkan bunyi-bunyi yang terindah, yang enak didengar oleh telinga. Dan para produser, bikinlah album-album yang terbagus, yang bisa membangun semangat gairah kita terhadap kecintaan kita kepada ranah Minang ini. Lah badendang anak urang Solok, manyauik sabab di urang Kambang, lagu Minang rancak nan elok, ka jati diri dek urang Minang. Jauah lah tinggi bangau talang, jo kubangan indak ka lupo. Banyak bana budayo datang, lagu Minang selalu tetap di dado. Terima kasih untuk kita semua. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Mika juga telah bergabung bersama kita, Mika. Bapak Wali Kota Padang Panjang, selamat malam, Bapak. Baik, hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita dengarkan sambutan Gubernur Sumatera Barat sekaligus membuka acara secara resmi pagelaran 10 lagu terbaik Lomba Cipta Lagu Minang Tingkat Nasional 2022 dan Anugerah Penghargaan DPP PAPRI. Dalam hal ini, diwakili oleh Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Kepada Bapak Saifullah, S.Pd., MM, dengan segala hormat disilahkan. Saya awali dengan pantun. Dari timur memancar matahari terbit, cahaya yang terang kilau dikanal. Malam ini digelar 10 lagu terbaik Lomba Cipta Lagu Minang tingkat nasional. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang sama-sama kita hormati, sama kita banggakan, Ketua DPRD Provinsi Sumatera Barat, Pak Supardi. Yang sama-sama kita hormati, Wali Kota Padang Panjang yang hadir. Terima kasih, Pak, atas kehadirannya. Juga hadir Ketua DPRD Lima Puluh Kota, Wali Kota Padang yang diwakili oleh Kepala Dinas Pariwisata, bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin ada pimpinan daerah yang lain yang mungkin tidak bisa saya lihat. Kemudian yang kita hormati Ketua DPP PAPRI, Bapak Joni Mongkar, SH, MH. Makasih, Pak. Beserta pengurus yang hadir. Kita hormati Ketua DPD PAPRI Provinsi Sumatera Barat, Pak Husen Daruhan, M.Si., beserta jajaran pengurus. Yang kita hormati kepala-kepala dinas provinsi yang hadir atau yang mewakili, kepala dinas dari kabupaten kota yang hadir. Kemudian juga hadir bersama kita Ibu Vita Gamawan Fauzi. Terima kasih, Bu. Para tokoh-tokoh, para seniman, para musisi, budayawan, bapak-bapak, ibu-ibu, para pengurus PAPRI yang hadir se-Sumatera Barat yang saya muliakan. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, pada malam hari ini kita bisa hadir bersama-sama untuk mengikuti kegiatan yang sangat luar biasa, yaitu dalam rangka pagelaran 10 lagu terbaik dari hasil lomba cipta lagu secara nasional tahun 2022. Salam salam kita kepada Rasulullah SAW. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, pertama saya menyampaikan permohonan maaf Bapak Gubernur karena dalam waktu yang sama sekarang ini ada penutupan MTQ nasional di Masjid Raya. Jadi beliau tidak bisa hadir. Saya menyampaikan apresiasi dan terima kasih kepada Bapak Ketua DPRD yang menggagas kegiatan ini, dan juga para pengurus PAPRI, baik pusat maupun provinsi, yang telah mendukung kegiatan ini yang sangat besar pengaruhnya, menjadi inspirasi buat kita semua, yaitu lomba pencipta lagu Minang. Dan sekarang kita tampilkan 10 lagu terbaik setelah dinilai oleh para dewan juri. Ini memberikan pelajaran kepada kita bahwa lagu Minang atau mungkin lagu pop Minang itu adalah lagu atau nyanyi yang perlu kita hidupkan secara terus-menerus. Karena di lagu-lagu Minang ini sebagai pelopor lagu atau musik Nusantara sejak tahun 90-an yang kita kenal perkembangannya sangat pesat. Mungkin ada kita kenal Pak Zalmon gitu ya, Pak Agus D. Taher atau Ferry Zen, itu abad, kenal dengan kebangkitan lagu Minang yang kedua. Ya, kita mungkin masih ingat dengan lagu Pak Zalmon itu Kasiak Tujuah Kasiak Muaro, ya. Ini memberikan banyak pelajaran, banyak inspirasi dalam lagu-lagu Minang itu. Bukan saja sebagai hiburan, tapi juga sebagai edukasi. Karena lirik-liriknya mempunyai basis sindiran, kieh, dan juga berbasis dari alam. Penuh dengan kesantunan dan penuh dengan pelajaran yang bisa menjadi tuntunan dalam kehidupan kita sehari-hari. Kalau dulu mungkin kita kenal, ya, lagu-lagu Elly Kasim yang juga banyak berbasis dari alam, juga seperti itu. Banyak pelajaran. Bahkan orang bisa kenal dengan negeri kita ini, dengan Minangkabau ini dari lagu-lagu. Dan itu disukai oleh banyak orang. Bukan saja orang Minang, tapi juga seluruh Indonesia. Bahkan luar negeri pun, ya, suka dengan lagu-lagu kita ini. Oleh sebab itu perlu kita hidupkan, perlu kita kembangkan, kita lestarikan. Nah, sebagaimana disampaikan oleh Pak Ketua DPRD tadi, ini bukan saja melalui lomba, tapi kalau seperti Ibu Fanny Fabiola, ya terkenal ya di seluruh dunia. Bahkan mungkin, apa namanya, pengagumnya sudah seluruh dunia. Saya rasa terbesar. Tepuk tangan untuk Bu Fanny ya. Begitu juga penyanyi-penyanyi yang lain. Nah, mudah-mudahan dengan ada lomba pencipta lagu ini akan muncul pencipta-pencipta lagu Minang yang seperti saya sampaikan tadi, penuh dengan pelajaran yang berbasis kieh, sindiran, lirik-liriknya sangat menyentuh. Nah, kita juga punya di Sumatera Barat, kebetulan ya, hari ini bersama-sama saya Dinas Kebudayaan. Ada Pak Sekri Budiman, ada Pak Husen, Pak Datuk ya. Tepuk tangan juga untuk beliau berdua. Begitu juga pencipta-pencipta lagu yang lain, saya sangat menghargai. Dan juga penyanyi-penyanyi Minang hari ini juga sangat banyak yang perlu kita berikan apresiasi. Barangkali itu beberapa hal yang ingin saya tegaskan. Atas nama pemerintah Provinsi Sumatera Barat, berharap dukungan kita semua, kerjasama kita semua, agar lagu-lagu Minang, lagu-lagu pop Minang terus berkembang dan menjadi, apa namanya, pelopor untuk nyanyi-nyanyi atau musik yang ada di Indonesia, bahkan dunia. Maka dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, maka kegiatan pagelaran lagu terbaik, 10 lagu terbaik dari hasil lomba pencipta lagu Minang malam hari ini kita buka secara resmi. Semoga Allah SWT akan memberikan kemudahan-kemudahan kepada kita dalam mengembangkan lagu-lagu Minang selanjutnya. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi sebelum ditutup, saya masih ada pantun ini ya, sebelum saya turun. Ada semua akses dapat ditempuh dengan senang, supaya dialihkan segala yang menghalang. Selamat dan sukses kepada 10 pemenang. Bersama kita lestarikan budaya Minang. Kemudian, bunga selasih harumnya semerbak ketika terkesima dengan sukap yang bangga. Kami ucapkan terima kasih kepada semua pihak. Semoga kerjasama yang baik ini tetap terjaga. Terima kasih. Sekali lagi saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lupa saya jenjangnya. Hadirin yang berbahagia, kami telah bertiga. Sudah bergabung bersama kami ini ada Malin Tiri dari Padang TV ya. Kita berikan tepuk tangan yang meriah dulu untuk MC kita pada malam ini. Dan hadirin, itu menandakan sesaat lagi kita semua akan menyaksikan 10 karya terbaik. Bagaimana, Malin? Ya, Gilang, kayaknya di malam ini kita kasih pantun satu dulu. Oke, silakan. Ya. Lah lamo kami dek babansi, rabab tasanda di pamatang, lah lamo kami dek mananti, mananti pagelaran 10 lagu terbaik Lomba Cipta Lagu Minang tingkat nasional DPD PAPRI Provinsi Sumatera Barat dengan Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Semangat itu perlu loh. Ya, luar biasa. Pada malam hari ini kita memang luar biasa sekali. Karena 10 lagu terbaik itu akan dibawakan oleh penyanyi-penyanyi topnya Sumatera Barat. Tidak hanya terkenal di Sumatera Barat saja, bahkan sudah sampai ke mancanegara. Iya, tapi kita minta dulu aplaus yang meriah untuk 10 lagu terbaik Sumatera Barat. Mana tepuk tangan Bapak Ibu semuanya? Ya, dan nantinya juga akan diiringi oleh SPD Band, Uda Gilang dan Uda Malin. Dan kayaknya para hadirin di dalam ruangan ini sudah tidak sabaran lagi untuk mendengarkan 10 lagu terbaik yang sudah diperlombakan oleh Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Ya, benar sekali, Mika. Namun sebelumnya kita persilakan ini dulu untuk SPD Band mengambil tempat ya. Nah, sesaat lagi, Malin. Iya, betul. Karya apa yang akan kita saksikan? Karya yang mana? Yang judulnya apa? Iya, yang Siapa penciptanya? Betul. Yang pertama ini tentunya seorang anak muda. Sama ini kan persiapannya belum lagi persiapan ini. Ya. Anak mudanya tahu nggak berasal dari mana? Orang Pariaman. Orang Pariaman. Iya, Pariaman. Benar ya? Kalau rancak-rancak orang Pariaman biasanya. Oh, sama dong seperti saya. Pede aja gitu. Gimana Bapak Ibu semuanya? Masih tidak sabar ingin menunggu, ingin menampilkan? Tepuk tangan sekali lagi yang meriah buat kita semua yang ada di sini. Mereka tuh sudah tidak sabar menyaksikan salah satu karya terbaik yang diberi judul Dunsanak Raso Rang Lain. Ciptaan siapa, Malin? Ciptaan Ades Sadewa. Dan kali ini akan dinyanyikan oleh seorang remaja berprestasi di Sumatera Barat yang pernah menjuarai Festival Lagu Minang yang diselenggarakan juga oleh PAPRI bekerja sama dengan Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Iya, betul. Bersiap-siap, kita akan menyaksikan si tampan Aditya Rahman. Kita berikan tepuk tangan untuk Aditya Rahman. Bagaimana SPD Band? Ya, dan juga kami informasikan, Uda Malin, acara ini juga dapat disaksikan secara live streaming. Betul. Bagi dunsanak yang berada di rumah, di channel Padang TV dan juga kanal YouTube-nya UPTD Taman Budaya Sumatera Barat. Betul, jadi yang masih di rumah bisa menyaksikan secara langsung loh, Miki. Iya, jadi dunsanak yang berada di sini juga bisa menginformasikan, bisa ditelepon ya, dunsanak yang berada di rumah. Kalau acara ini juga bisa disaksikan oleh dunsanak kita yang berada di rumah secara live streaming. Baik, Miki, kita undang dulu ini penyanyi yang pertama kita yang menyanyikan lagu dari para pemenang, ya, yang diberi judul Dunsanak Raso Rang Lain, ciptaan Ade Sadewa, Uda Ade Sadewa, luar biasa sekali lagunya. Silakan bergabung bersama kami, Aditya Rahman. Hadirin yang berbahagia, kita sambut Dunsanak Raso Rang Lain. Selamat menyaksikan. Den bao pai Dunsanak Raso Urang Lain ciptaan Ades Sandewa. Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk karya pertama yang kita saksikan, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati. Luar biasa, Malin. Seorang anak muda dengan penampilan suara yang terbaik. Bagus sekali suara. Ya, itu tadi perpaduan antara Pariaman dengan Kota Payakumbuh. Penciptanya orang Pariaman, penyanyinya orang Payakumbuh. Orang kampung, Malin. Baik, sekarang kita langsung saja untuk menyaksikan karya yang kedua yang akan kita saksikan bersama, sebuah lagu berjudul Cinto Bamiang, ciptaan Roni Mansiang. Tentunya, Gilang. Ya. Cinto Bamiang ini, ciptaan Roni Mansiang ini, akan dibawakan bersama seorang penyanyi juga. Kalau tadi kita saksikan yang tampan, iya, sekarang kita saksikan yang cantik. Seperti cantiknya Michael. Cantik gitu ya. Cantik. Nah, ini juga pemenang Festival Lomba Lagu Minang ya, yang diselenggarakan juga oleh PAPRI dan Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Kita sambut Adela dengan lagu Cinto Bamiang. Terima kasih adalah Cinto Bamiang ciptaan Roni Mansiang. Ya, baik, Gilang. Ya. Kalau tadi seorang wanita cantik muda belia, ya. Berikutnya kita akan tampilkan seorang pemuda tampan. Ini cukup viral juga. Betul. Beliau, ya, benar sekali. Dan itu banyak viewers yang sudah menonton konten-konten yang sudah ada di channel YouTube. Betul. Ya, seorang penyanyi muda baru, Pinky Prananda, yang akan membawakan karya dari Rolis Koto yang berjudul Tagak Ragi Dek Bacolok. Hadirin yang kami hormati, kita saksikan sesaat lagi sebuah karya. Tagak Ragi Dek Bacolok. Selamat menyaksikan. Walau lah babuah mati, tali cinto saiduik samati, bak cando kuku jo dagiang, alah sajalan sairiang, antaro kito indak ka bapaliang. Pandang jauah lah balayangkan, pandang dakek lah batukiakkan, dek ratak tangan tak elok, tagak ragi dek bacolok, maligai cinto hanyo sabateh arok. Nyo indak nyo tampi tarik, piliah tacie-cie, tampak bana dek roda sadang dibawa. Malang nasib bana bande, sabalah mato urang liek, ilang raso dek tido, cinto tapisah. Binjai si Rajo Jai, binjai banang kasumbo, ko ado si buruang pipi, disemba balam tigo gayo. Binjai si Rajo Jai, binjai banang kasumbo, ko ado janjang ka langik, di situ denai cari cinto, ndak den uni lai dunia nan ko. Rusak harago diri nan den raso. Kata tangan tak elok, tagak ragi dek bacolo, maligai cinto hanyo sabateh aro. Nyo tampi tareh, piliah ateh cie-cie, tampak bana dek roda sadang dibawa. Malang nasib bana bande, sabalah mato urang die. Ilanglah sodeh tido, cinto tapisah. Pinjai si Rajo Jahia, pinjai banang kasumbo, cinto den bak buruang pipik, disembah balam tigo gayo. Pinjai si Rajo Jahia, pinjai banang kasumbo, kok ado janjang ka langik, di situ denai cari cinto, ndak den huni lai dunia nan ko. Rusak harago diri nan den raso. Terima kasih. Iya, Gilang. Tagak ragi dek bacolok, alah tagak ragi tu. Tantunyo tagak ragi ko, kalau istilah Minangnyo, tantunyo tahu dengan keadaan awak sendiri. Ah, itu ah. Baik, hadirin yang berbahagia, kita akan selanjutnya masih menyaksikan. Betul. Ini karya keempat. Yang keempat. Ya. Yang diciptakan oleh Nila Sahirman. Dek Kain Indak Saragi. Yang akan dibawakan oleh Syifa Maulina. Hadirin yang berbahagia, kita saksikan karya Dek Kain Indak Saragi. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kain Indak Saragi, yang telah dinyanyikan oleh Siva Maulina. Luar biasa sekali. Tentunya ciptaan dari Nila Sahirman. Iya, betul sekali, Malin. Selanjutnya kita akan menyaksikan sebuah lagu dari ciptaan dari Era Darwis yang akan dibawakan David Istanbul dengan judul Sawah Putuih. Hadirin yang berbahagia, sambutlah karya Sawah Putuih bersama artis kebanggaan Sumatera Barat, David Istanbul. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang tadanga, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baik, kali ini kita bakal coba satu lagu Sawah Putuih. Iduik di kampuang sagalo tido, sansailah badan tak baharago. Bialah jauah dagang karantau, bansaik nan tido nan tak bapunyo. Bialah jauah dagang karantau, bansaik nan tido nan ka manyilau. Apo ka dayo dek nakodo, sawah lah putuih, cadiak pun patah, biduak tarapuak, badai madaro, oliang dilamun dek ombak gadang, biduak tarapuak, badai madaro, oliang dilamun dek ombak gadang. Sawah lah aia matikan diri, baitu iduik nan den jalani, walaupun jauah tagadai diri, kampuang nan indah di jalan lain. Bialah karam biduak di tangan, padonyo lapuak di tapian. Nyawo di badan kok nyo baralah, pusaro usah babatu meja. Taliang dilamun dek ombak gadang, biduak tarapuak badai badaro. Oliang dilamun dek ombak gadang. Sauahlah aia maneka diri, baitu hiduik nan den jalani, walau dirantau tagadai diri, kampuang nan indah den jalani, bialah karam biduak di tanah, padonyo lapuak di tapian. Kok nyo bara pusaro babatu. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, mana tepuk tangannya buat David Istanbul? Ya, Malin. Gimana, Gilang? Masih ada lima lagu atau lima karya terbaik yang akan kita saksikan. Iya, dia 10 cipta lagu terbaik. Tadi sudah lima kita tampilkan. Betul. Yang lima lagi bagaimana ini? Kita tahan dulu, karena kita sekarang masuk ke acara yang ini juga termasuk dalam tema dari kita pada malam hari ini. Iya, benar sekali. Dan kita akan menyaksikan penerima penghargaan dari DPP PAPRI. Untuk itu kita akan panggil sebanyak 13 orang penerima penghargaan ini merupakan pelaku dan pemerhati seni di Sumatera Barat. Ya, untuk yang pertama kami undang Bapak Supardi, Ketua DPRD Provinsi Sumatera Barat. Kemudian Bapak Denny Asra, Ketua DPRD Kabupaten 50 Kota. Baik, berikutnya Bapak Henry Septa, Wali Kota Padang. Kami persilakan untuk mengambil posisi dan juga tempat yang sudah disediakan. Dan kemudian ada Bapak Fadli Amran, Wali Kota Padang Panjang. Selanjutnya Bapak Erman Safar, Wali Kota Bukittinggi. Iya, dan untuk selanjutnya ada Bapak Zul Elvian, Wali Kota Solok, yang dalam hal ini penerima penghargaan diwakili oleh Bapak Hendri Irawan, Datuak Tambijo selaku Ketua Dewan Penasehat DPC PAPRI Solok. Dan untuk selanjutnya ini kita akan menampilkan juga Sandiko untuk bersiap-siap, ya, mempersiapkan alatnya Sandiko. Ya, kepada Sandiko disilakan untuk prepare juga. Selanjutnya setelah Wali Kota Solok, Malin. Baik, selanjutnya Bapak Andri Warman, Bupati Agam. Kemudian dilanjutkan pimpinan Bank Nagari Sumatera Barat. Dan kemudian ada pimpinan Harian Haluan, pimpinan Padang TV, Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, Bapak Syaifullah, kemudian Bapak Luhur Budianda, Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Sumatera Barat, dan yang terakhir. Dan yang terakhir, Bapak Sri Budiman, pencipta lagu yang sudah tidak asing lagi di Sumatera Barat. Baik, untuk menyerahkan penghargaan dari DPP PAPRI, kami minta kesediaan dari Waketum DPP PAPRI. Kepada Bapak, disilahkan. Baik, hadirin yang kami hormati, kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk penerima penghargaan anugerah dari DPP PAPRI. yang mana mereka semua ini, Malin, 13 orang ini, Mika, adalah mereka-mereka yang sangat berjasa di bidang pelestarian seni musik dan budaya. Artinya, beliau ini pemerhati musik. Betul sekali. Sangat mencintai seniman dan senimawati kita. Ya, luar biasa. Semoga suatu saat nanti Malin juga menerima penghargaan seperti itu, ya. Iya, kalau bisa mungkin tahun besok Malin Tiri juga dapat penghargaan. Sebagai? Sebagai? Sebagai MC apa? Terbaik. Iya. MC kondang begitu. Ya, dan juga kembali kami informasikan bahwa acara ini juga dapat disaksikan secara live streaming di channel Padang TV dan juga di kanal YouTube UPTD Taman Budaya Provinsi Sumatera Barat. Ya, jangan lupa juga, Mika, kita share, like, and subscribe. Itu pesan dari adminnya tadi. Benar sekali. Tolong ya, Bang, channel-kanal YouTube kita itu dibantu promosinya seperti itu. Jadi, Bapak Ibu, silakan menuju kanal YouTube UPTD Taman Budaya Provinsi Sumatera Barat dan langsung kita subscribe bersama-sama dan kita share linknya kepada keluarga kita di rumah, agar keluarga kita di rumah dapat menyaksikan penampilan-penampilan selanjutnya yang nanti masih akan kita suguhkan lima karya terbaik yang belum tampil. Iya, ya. Gilang, demikian juga kita perhatikan juga seluruh undangan kita yang hadir di Pangeran Beach Hotel ini bertahan. Apalagi speaker ini kita akan tampilkan juga ada grup Sandiko loh, Gilang. Iya, pastinya. Nanti juga akan artis-artis pendukung yang gong, apa istilahnya kalau di apa ya? Ya, diva, para divanya ini. Internasional. Divanya Sumatera Barat, Divanya Sumatera Barat. Tentunya kita masih menyimpan dulu ya, nanti akan menampilkan Tapi kalau bisa ini karya-karyanya. Tapi boleh kita spill dulu nggak, Mika? Gimana? Siapa saja nanti akan tampil? Nanti aja ya. Nanti aja ya. Gilang. Biar penasaran. Malin Tapi tadi ya, Malin mendoakan kalau bisa Mika dan Gilang juga menjadi go juga internasional. Amin. Kami go galaksi. Kapan ya antar kira-kira? Galaksi Bima Sakti, ya. Benar sekali. Bukan lagi. Ya, tadi sudah kita, sudah di-spill juga ada oleh Ketua DPRD, nanti ada Uni Fani Fabiola, kemudian nanti juga ada ini satu kampung dengan saya. Rumah dakek 5 minik, tapi alun pernah saling bakunjuang. Tapi kalau ada juga Kintani nanti ya. Kalau Fani Fabiola. Kalau ambo di Labuah Basilang, kalau beliau itu dakek Pacuan Kudo. Baik, terima kasih, Bapak. Oh, kita boleh minggir sejenak supaya berfoto bersama. Sudah foto bersama, Pak? Sudah. Oh, sudah. Mari kita berikan tepuk tangan yang meriah dulu buat pelaku dan pemerhati seni Sumatera Barat yang sudah menerima penghargaan pada malam hari ini. Juga ucapan terima kasih juga buat Padang TV yang diwakili bersama Bapak Adian Aska yang hadir di malam ini. Terima kasih, Pak Yan. Ya, kayaknya semua penonton. Ya, selain yang cantik-cantik tadi yang kita sebutkan namanya, juga akan tampil uda kita yang gagah yang juga lagunya tidak kalah viral. Siapa itu? Siapa itu? Ada Uda Ipang. Nah, Uda Ipang sesaat lagi nanti juga akan menyanyikan karya di sini, Malin. Namun sebelum itu, kita bersiap-siap ini, kita menyaksikan dulu supaya lebih hangat suasana malam yang berbahagia ini. Penampilan dari Iya, Gilang, masih ada lima lomba cipta lagu Minang tingkat nasional ini, seperti Fani Fabiola nanti juga akan bergabung, dan juga bersama Ipang, dan juga bersama Sarah. Betul sekali. Ada penyanyi muda baru ya. Ya, benar sekali. Ada Sarah nanti juga akan ini bertaburan bintang di Pangeran Beach Hotel. Dan ada juga si cantik Kintani juga ada di malam ini. Benar sekali, Uda Malin. Dan tentunya luar biasa sekali. Mana Kintani? Kintani mana Kintani? Halo. Oh, Kintani. Halo, Kintani. Ya, aduh. Apa kabar? Ini adik saya loh ini. Iya. Adik saya. Kalau cantik itu, Malin yang melatih vokalnya. Kalau yang cantik-cantik itu adiknya Malin ya. Pesan untuk Kintani waktu dulu ya, sebelum dia. Iya, iya. Dan luar biasa. Kan jago ya. Kan ulun lotiah mananti lai dah Kintani. Ke ulun lotiah lai mah mananti gilirannyo dek lah agak tongah molam. Itu bahaso kami, kampuang kami, Malin. Tapi kita perhatikan Ibu Gamawan Fauzi juga nggak ngantuk ya. Wah, Tante Vita Gamawan. Waduh, ini saya luar biasa sekali, karena bukan saya yang luar biasa sekali ya, ibunya luar biasa sekali, Malin, dan saya pernah merasakan bagaimana didampingi beliau dalam misi budaya, ke luar negeri. Waktu itu kita ke Brunei Darussalam ya, Tante ya. Luar biasa. Kita dapat saweran. Tapi siapa tahu nanti kita bertiga di sini disawer juga gitu. Semangat seorang Ibu Vita ini luar biasa sekali, Ibu. Dia seorang pemerhati musik yang terbaik loh ini. Iyalah, pastinya. Tapi Gilang, kita coba kita kasih semangat lagi buat seluruh undangan kita yang hadir di malam ini. Apa kabar Bapak dan Ibu semuanya di malam ini? Anok saya, Pak, kok. Kurang semangat ya. Karena mereka sudah tidak sabar untuk menampilkan, Iya, betul. untuk menyaksikan lima karya terbaik yang masih kita simpan. Bagaimana Sandiko? Sudah siap? Sandiko ini biasanya penampilannya banyak luar biasa ini. Malah agak takut dikit. Mungkin kita cepat turun ya. Apakah kita turun ke bawah pada malam hari ini masih luar biasa seperti yang biasa-biasanya? Dan, baik, kemana Gilang? Ya, dan kita informasikan juga Sanggar Sandiko ini sudah banyak melahirkan prestasi-prestasi yang tidak hanya di Sumatera Barat, ya, bahkan sudah sampai ke kancah nasional. Benar sekali. Ya. Ya, kayaknya penonton kita sudah nggak sabar lagi menyaksikan bagaimana penampilan dari Sandiko di malam ini. Ini juga. Ini banyak yang hadir malam ini, ada sahabat-sahabat kita di malam ini, ada juga Kintani, mana ya Kintani? Oh ya, Kintani di sana. Dekat Ya, terima kasih Bapak Wali Kota Padang Panjang beserta rombongan. Ya. Ya, bagaimana Sandiko, siap? Baik Gilang, kayaknya Sandiko sudah standby ini, bagaimana? Ya, hadirin yang berbahagia, langsung saja kita saksikan penampilan komposisi musik bersama Sandiko. Iya, mana tepuk tangannya, Sekali lagi berikan tepuk tangan yang meriah. Weh, luar biasa. Pecah ya, pecah ya. Iya, luar biasa semangat ini. Kayaknya ini makan apa ya? Sandiko ini merupakan juara nasional tiga kali, enam kali berturut-turut. Enam kali. Untuk Festival Komposisi Musik dan juga merupakan salah satu juga komposisi musik terbaik yang pernah diselenggarakan oleh Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, begitu. Nah, kita berikan tepuk tangan sekali lagi yang meriah. Terbukti, Mika, dirimu gadih atau wanita Minangkabau, itu adalah emansipasi, bukti bahwa wanita Minangkabau juga bisa memainkan alat musik talempong dengan luar biasa sekali. Ya, tapi jadi tanda tanya nih, Gilang sama Mika. Sampai Bu Vita Gamawan itu tidak berkedip matanya, selalu tepuk tangan. Luar biasa. Tetapi kalau kita, Wakil Ketua Umum PAPRI kita, DPP PAPRI kita itu juga sangat mengapresiasi sekali, terlihat wajah sumringah dia, Mika. Beliau ketika menyaksikan penampilan dari anak-anak generasi muda Sumatera Barat pastinya ya. Tapi biasa ini, Sandiko ni yang tadi ada wanita ya, itu kayak makannya apa? Kok bisa kencang kayak begitu terus ya? Mungkin makan per. Makan per ya. Semangatnya luar biasa sekali. Pukulannya itu berapa keras tuh ya? Ya, itu sebenarnya karena mereka itu adalah mengalami banyak sekali proses. Karena sebuah seni yang baik itu memang adalah berproses ya. Yang dihargai dari sebuah karya itu adalah prosesnya. Seperti itu. Mereka Kalau tidak akan disiplin, kalau disiplin berarti Gilang, insya Allah hasilnya luar biasa yang kita saksikan di malam ini loh. Oke, congratulations Sandiko, luar biasa, dirimu memukau kita semua. Baik, Malin. Oke, selanjutnya kita akan kembali menyaksikan lima lagu terbaik yang merupakan 10 Kalau tadi lima, apa? Kalau tadi baru lima, kita tampilkan lima lagi. Lima lagu yang akan kita saksikan kembali merupakan bagian dari 10 lagu terbaik yang telah dikurasi oleh para dewan juri. Ya, dan untuk itu kembali kita undang SPD Band untuk mengambil tempat. Sandiko, ya, talempongnya mau ditaruh sini sampai selesai, sayang-sayangku? Cinta-cintaku, my honey bunny sweetie-ku? Jangan yang perempuan yang tadi ngangkat siapa? Kayaknya talempongnya mau dikasihkan kepada Gilang kayaknya. Nanti Uni Fani Fabiola nanti bingung mau berjalan ke mana ini. Ya, dan juga kita informasikan 10 lagu terbaik. Hai, Uni Fani, mana Bang Deki Riannya? Apa, say? Kita informasikan 10 lagu terbaik itu merupakan hasil penjurian dari dewan juri yang luar biasa sekali. Betul sekali. Yang merupakan dari kalangan musisi dan juga akademisi. Ya, luar biasa. Beliau adalah Bapak Agus Taher, mungkin hadir pada malam hari ini. Ya, kemudian ada Bapak Noverte, kemudian ada juga Bapak Sekri Budiman sendiri dan juga Bapak Husin Daruhan, kemudian ada juga Bapak Syafri Novera, Doktor Yulizal Yunus, dan Doktor Wilma Sriwulan. Ya, dewan juri yang telah menilai karya-karya dari peserta itu sangat luar biasa, menjunjung tinggi integritas, ya. Ya, seperti yang kita dengar itu masuk sebanyak 98 karya. Lebih, iya, betul sekali. Berapa tadi, Mika? 98 karya. 98 karya dan salah satunya adalah karya saya. Kenapa, kenapa nggak menang? Tapi ketika dapat amplop, "Anda belum beruntung, silakan coba lagi," katanya begitu. Walaupun sedekat apapun saya sama Sakri Budiman, tidak bisa dibisik-bisikin begitu. Gilang, Balik Kiri juga menciptakan lagu kemarin, ndak masuk juga. Cukup KTP saja yang viral katanya. Ya, kayaknya Sepeda Band sudah siap dan mungkin langsung saja kita akan tampilkan next, next karya. Karya dari Alektri Caniago dengan judul Bamandi Pitanah. Ya. Yang akan dinyanyikan oleh Ipang. Baik, hadirin yang kami hormati. Kita sambut Bamandi Pitanah ciptaan Alektri Caniago. Bersama Ipang, selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bamandi pitanah manangguang malu, padiahnyo hati manangguang malu, hanyo Tuhan nan tahu. Satu karya dari Alektri Caniago, Bamandi Pitanah. Jando mambayia indak mamakan, raso manyandang lah mangangeh. Salah ka denai nan batuangkan, tajam carato sarato upeh. Bakato bana, denai tak dapek. Sereang caliak urang di kampuang, ulah pitanah nan baserak. Salamo iko nan denai tangguang, manangguang malu ka urang banyak. Antah ka talok, antah ka indak. Bamandi pitanah manangguang malu, padiahnyo ati manangguang malu. talampau saba, mambaranak alah talampau bana. Banang saulek kini lah gantiang, gantiang nan alah ampia putuih. Takana batin den hanguik. Bamandi pitanang manangguang malu, padiahnyo ati manangguang malu. Hanyo Tuhan nan tahu. Bukannyo takuik ka sia ka baungkai. Capek dek anak. Padang talalai, tabao sasar. Saba alah talampau saba, mambana alah talampau bana. Banang saulek kini lah gantiang, gantiang nan alah ampia putuih. Takana batin den hanguik. Luar biasa. Thank you, Ipang. Sama-sama. Mamandi pitanah. Ibu. Sabana mandi awak manangah. Ibo ati Malin. Manangih. Mambayangkan wajah Elektrik Caniago. Ibo ati Malin dek ah. Waktu pandai takai tu. Waktu Malin tu waktu mambuek lagunyo, gitu. Oh, iya. Tabayang wajah. Luar biasa, Uda Alex Tri Caniago. Karyanya sangat menginspirasi sekali. Iya, benar sekali. Kalau judul lagunya Bamandi Pitanah, awak yang mandanganyo bamandi aia mato. Batua bana. Iya, baik, Gilang dan Mike. Kita tampilkan penampilan selanjutnya. Selanjutnya kita akan tampilkan sebuah karya dari Rika Amir. Uni Rika Amir dengan judul Pasan Mandeh yang akan dibawakan oleh Sarah. Hadirin yang berbahagia, inilah karya manis dari Rika Amir, Pasan Mandeh. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Iya, pasan mandeh. Ya, luar biasa sekali. Kalau mandeh bapasan tu harus didengar. Ah, iyo, batua tu, Mak Lin. Lai jaleh di Gilang tu. Ah, yang paling pantiang itu, malam ko kito mandanga 10 karya lagu terbaik dulu, ya, Mak Lin. Baik, selanjutnya, Mak Lin. Ya, selanjutnya. Gimana, Gilang? Ya, selanjutnya kita akan dengarkan sebuah karya dari A Kansera dengan judul Taganggam Bayang-Bayang. Dan lagu ini akan dinyanyikan oleh diva internasional dari Minangkabau, ya. Betul, Gilang. Her voice looks like Celine Dion. Iya. Siapakah dia? Siapa dia? Fanny Fabiola. Sekali lagi, Fanny Fabiola. Hadirin yang berbahagia, kita sambut karya Taganggam Bayang-Bayang ciptaan A Kansera. Selamat menyaksikan. Oke. Cek, cek. Cek. Halo. Cek. Cek satu. Iya, bagaimana, Malin? Iya. Halo, halo. Ah. Kayaknya apa? Ini baterai Malin juga habis ya. Itu silakan. Bagaimana Uni Fani? Halo, tes. Oke, hadirin yang berbahagia, kita masih dalam pergelaran 10 lagu terbaik Lomba Cipta Lagu Minang tingkat nasional tahun 2022, yang mana pagelaran ini merupakan hasil dari 98 karya yang telah lolos seleksi. Ya, Malin, boleh tukar sama Mika dulu. Jangan pasang wajah cemberut. Baik. Halo. Halo. Halo, tes. Oke. Cek. Sudah ya. Mohon maaf sebelumnya, mungkin ada sebuah kesalahan teknis. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana jawabannya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sebelumnya, Fani mengucapkan selamat kepada 10 karya cipta terbaik, ya, tingkat nasional. Masya Allah, merupakan suatu kebahagiaan luar biasa bagi Fani bisa menyanyikan salah satu pencipta lagu. Halo, tes. Oke, untuk kali ini Fani akan membawakan sebuah lagu ciptaan dari Om Kansera. Bacanya gimana nih, Om Kansera ya? Sebuah lagu yang berjudul Taganggam Bayang-Bayang. dek tali di tangan urang, kukuahnyo tadanga dari subarang. Den sangko kasiah ka buliah, den taganggam bayang-bayang, kironyo bairiang sayang jo urang. Dek manuruik kato hati, raso tagapeh lai, lah di bibia rasonyo, tapi jauah, tapi lain nan tajadi, nyato sudah kini lah baungkai sagalo janji-janji. Raso ko lamah, racun dipandang, dangka tampaknyo urang nan dalam. Den baruih dado, oleh kasanangan, bana barusak raso di dalam. Bialah dicubo mambujuak hati nangko, nan jan sampai pacah tangih di dalam dado. Bayangan barupo jauah dari mato, jan diseso juo suduik hati nan luko. Dek manuruik kato hati, raso tagapeh lai, lah di bibia rasonyo, tapi jauah, tapi lain nan tajadi, nyato sudah di mimpi, lah baungkai sagalo janji-janji. Raso ko lamah, racun dipandang, dangka tampaknyo lurah nan dalam. Den baruih dado, oleh kasanangan, bana barusak raso di dalam. Bialah dicubo mambujuak hati ko, nan jan sampai pacah tangih di dalam dado. Bayangan barupo jauah dari mato, jan diseso juo suduik hati nan luko. Oke, terima. Iya, taganggam bayang Gilang. Taganggam Bayang-Bayang ciptaan A. Kansera yang baru saja dinyanyikan oleh Uni Fani Fabiola. Boleh kita ke tengah sedikit, ya? Ke tengah lagi, Gilang. Lah raso di tapi cawan. Wanita di Lah raso lamak bana, Malin. Baik, hadirin yang berbahagia, sebelum nanti kita akan saksikan dua karya terbaik lagi, izinkan kami, izinkan panitia untuk memberikan anugerah musik daerah yang kali ini akan dibacakan oleh Bapak Firdaus Abi selaku Ketua Tim Pengamat Penerima Anugerah. Kepada Bapak Firdaus Abi, disilakan. Tetap mempertahankan nilai-nilai etika dan estetika sebagaimana telah dicontohkan oleh para penyanyi-penyanyi dan para pencipta-pencipta lagu sebelumnya. Saya sampaikan tadi yang mempunyai nilai sindiran, ada kieh, dan berbasis kepada alam gitu. Gitu. Baik, Pak. Ya. Terima kasih, Pak, atas kehadirannya pada malam ini dan juga telah memberikan semangat buat para seniman di Sumatera Barat. Ya. Selamat malam, Pak. Ya. Baik, pemirsa Padang TV, kita masih ikuti acara selanjutnya. Masih ada beberapa penyanyi lagi yang akan menampilkan kebolehannya pada malam hari ini. Selamat malam dan kita lanjut dengan acara berikutnya. Bye. Ya, Pak. Terdiri dari satu, kategori komposer, kedua, kategori penyanyi, dan ketiga, kategori pencipta lagu. Maka, dengan ini tim pengamat penerima Anugerah Musik Daerah Sumatera Barat tahun 2022 telah bekerja sejak SK diterbitkan dan dengan ini memutuskan, menetapkan penerima Anugerah Musik Daerah Provinsi Sumatera Barat sebagai berikut. Satu, kategori komposer. Untuk kategori komposer ini, komposer ini berkarya dengan mengangkat musik-musik tradisi Minang ke dalam musik modern. Oke, para pemirsa Padang TV, maka pada hari ini telah kita saksikan bersama, yaitunya anugerah penghargaan buat para pencinta musik di Sumatera Barat. Dan pada malam hari ini telah kita saksikan bersama artis-artis punya penyanyi yang telah terpilih dengan 10 lagu terbaik yang telah diciptakan oleh pencipta yang tak asing lagi di Sumatera Barat. Nah, sampai di sini dulu jumpa kita pada malam hari ini. Kita jumpa lagi di lain waktu dan kesempatan. Selamat malam dan sampai jumpa. Pimpinan Saandiko Bukittinggi atau Saandiko Group. Langsung naik ke panggung. Kategori kedua, kategori penyanyi. Penyanyi yang satu ini adalah satu dari banyak artis penyanyi di Sumatera Barat yang sukses mengikuti tren kekinian di musik, fisik, dan digital. Kiprah beliau tidak hanya menjadi perbincangan di daerah dan nasional, tetapi juga sukses mencuri perhatian pencinta musik dunia. Anugerah ini diberikan kepada Fani Fabiola. Seirama dengan taratik dan cara bertutur orang Minang yang arif dan bijaksana. Sedangkan melodi dalam karya beliau kuat dengan ekspresi tradisi Minang, baik tradisi darek maupun tradisi pesisir. Anugerah untuk kategori pencipta lagu diberikan kepada Sekri Budiman. Demikianlah keputusan tim pengamat penerima Anugerah Musik Daerah Provinsi Sumatera Barat tahun 2022. Keputusan ini bersifat mutlak dan tidak dapat diganggu gugat. Ditetapkan di Padang pada tanggal 8 November 2022. Tertanda Firdaus, ditandatangani, Dwi Hernita, ditandatangani, dan Husein Daruhan, ditandatangani. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan penghargaan akan diberikan oleh Ketua DPD PAPRI Provinsi Sumatera Barat bersama Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Bapak, kami persilakan. Selanjutnya kami undang Wakil Ketua Umum DPP PAPRI untuk memberikan menyerahkan penghargaan juga, Bapak. Ya, kami undang juga Ibu Nila Sari. Nila Roza, mohon maaf, Ibu. Ya, Ibu Nila Rosa, kami undang. Selanjutnya untuk menyerahkan, masih Ibu Nila. Baik, kami persilakan untuk foto bersama dulu bersama Ibu Nila Rosa dan juga bersama Ketua DPD PAPRI Sumatera Barat. Baik, terima kasih. Para penerima anugerah, kami persilakan untuk kembali ke tempat dan terima kasih kepada Bapak Ibu yang telah memberikan, menyerahkan anugerah penghargaan untuk pemerhati seni musik dan budaya Provinsi Sumatera Barat. Ya, dan tentunya kita masih dalam rangkaian pergelaran 10 lagu terbaik Lomba Cipta Lagu Minang tingkat nasional 2022 dan anugerah penghargaan DPP PAPRI. Dan tentunya kita masih punya dua karya lagi yang akan kita tampilkan untuk hadirin semuanya. Dan seperti kita lihat, Uda Malin, masih penuh ya ruangan ini pada malam hari ini. Dan sesaat lagi kita akan menyaksikan sebuah karya dari Imran Bur. Tapi untuk sebelumnya kita panggil kembali uda-uda dari SPD Band untuk mengambil tempat. Ya, tentunya yang akan tampil. Ya, untuk membawakan karya yang diciptakan oleh Bapak Imran Bur ini akan dibawakan oleh penyanyi Minang asal dari Kota Payakumbuh, Kota Randang, City of Randang. Mai, galah mai, Payakumbuh. Ya, itu tagline kami, Pak. Sekarang City of Randang. Ya. Ya. Nanti dibagi saja ya, Randang sama Galamai nanti dibagi dua aja ya. Yang pastinya Kintani ini akan membawakan sebuah karya dari Bapak Imran Bur dengan judul Padiah Ditikam Duto. Ya, hadirin yang berbahagia, kita sambut Padiah Ditikam Duto, ciptaan Imran Bur. Selamat menyaksikan. Cek. Boy, yo. Kok batamu jodoh nan sasuai. Ka badan diri. Sairiang doa jo aia mato, den lapeh uda. Iya, kita ni luar biasa sekali ya. Bapak Ibu Anggun yang baru saja dinyanyikan oleh penyanyi cantik kita, Intan. Memang padiah kami kita itu. Ya, lagu selanjutnya, Dinda dan Marlin. Oke. Adalah lagu ataupun lagu ke-10. Iya. Namun, berhubung artis yang menyanyikan lagu ini sedang beribadah, ya, umroh di Tanah Suci, ya, maka kita akan saksikan tayangan videonya. Lagu ini berjudul Biso Ujuang Kato, ciptaan Rian Dengkicai, yang dibawakan oleh Andra Respati. Selamat menyaksikan. Sakik rasonyo, tasansam dek duri. Ngilu rasonyo, tasaik dek sambilu. Labiah sakik, labiah ngilu, hati nan luko dek ditikam biso ujuang kato. Kok den turuikkan asuangan sanubari, kok ndak takana jo maso nan dulu. Galok rangang kalam tapian, ungkailah kabek putuih sudah jalinan cinto. Kito saatok satu turuan, manga ditutuah tunggak tuo, buang niaik di bakarek rotan, jo buah hati kok lai ibo, buanglah niaik di bakarek rotan, jo buah hati kok lai ibo. Kusuik nan alun bak sarang tanpo, manga diparum jo nyalo api. Langkah kok gawa, baoklah baiyo, usah dilawan, yo dilawan jo kareh hati. Hadirin yang kami hormati, itulah tadi sebuah karya ciptaan Rian dan Kicai, seniman yang telah mendahului kita. Iya, betul. Hadirin yang berbahagia, alangkah baiknya pada malam ini, iya, kita mengirimkan Al-Fatihah untuk rekan seniman kita yang telah mendahului kita, yaitu Bapak Rian dan Kicai. Marilah kita, itu kami undang kembali SPD Band. Kayaknya tidak lengkap malam ini kalau Uni Mila Rosa tidak tampil bersama kita di malam ini. Betul sekali. Ya, Uni Mila Rosa ini merupakan penyanyi dangdut senior juga ya, yang dulunya sering melihat lagu-lagu beliau itu di TVRI kalau nggak salah dulu, dalam tayangan Album Minggu dan yang lain. Tapi sudah makin zaman, tapi tidak berubah-ubah. Tidak berubah, masih awet, ya? Cantik, masih awet muda. Betul. Baik, kepada kakanda kami, Mila Rosa, kami undang. Siapa tahu ada lagu Minang yang telah dikuasai juga, ya. Mudah-mudahan. Baik, Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia, kita beri aplaus buat Uni Mila Rosa. Baik. Semoga saudara-saudara MC masih beruntung. Ini luar biasa sekali acara yang sangat meriah dan saya lihat di sini. Dari awal acara sampai akhir, saya merasa betul-betul memperhatikan dan suara dari 10 penyanyi itu sangat luar biasa bagus dan juga bagus-bagus. Kiranya nanti saya akan belajar lagu itu, supaya perbendahara minat saya banyak. Saya asal orang Minang, tapi mohon maaf, bahasa Minangnya sedikit sekali bisa. Untuk kali ini saya akan membawakan satu buah lagu Minang. Semoga saudara-saudara saya di sini dapat berkenan. Terima kasih. Ya, kepada mimin, jadilah acara kita selanjutnya di malam ini. Ya, betul sekali, Bali dan Mika, tibalah saatnya kita akan menyaksikan penyerahan hadiah 10 lagu terbaik, dan untuk itu kami undang semua pencipta lagu 10 lagu terpilih, yakninya Ada Ade Sadewa. Kemudian ada juga Uda Noni Manusia. Kemudian ada Uda Noni Sutopo. Kemudian juga Mila Sahirman. Kemudian kita lanjutkan dengan Erwin Darwis. Dan juga Alekri Caniago. Kemudian ada Rita Amir dan Alkan Sera. Kemudian ada Bapak Imran Nur. Dan mungkin perwakilan keluarga dari Bapak Rian Dekincai. Baik, hadirin yang berbahagia, sebelum kita menyaksikan penyerahan hadiah, kita undang terlebih dahulu seluruh pencipta lagu untuk naik ke atas panggung. Baik, langsung kita undang kepada Bapak Ades Sadewa, kami silakan ambil tempat. Kemudian dilanjutkan dengan Roni Mansiang, kemudian Rolis Koto, dan juga Mila Sahirman, kami silakan untuk mengambil tempat. Kemudian juga Ella Darwis. Kemudian tidak ketinggalan Kansendra. Kemudian dilanjutkan dengan Bapak Alekri Caniago. Kemudian Rika Amir. Kemudian Bapak Imran Nur dan juga kami undang perwakilan dari keluarga atau ahli waris dari Bapak Rian Dekincai almarhum. Dari daerah tu harus ngomong dulu. Iya, iya. Apa pikir depa, apa pikir. Oh, iya. Dan untuk penyerahan hadiah kepada 10 lagu terbaik, meminta kesediaan dari Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, Bapak Syaifullah. Satu, dua, tiga. Baik, hadirin yang kami hormati, pemenang akan mendapatkan uang senilai 10 juta rupiah masing-masingnya, dan kemudian trofi dan piagam atau sertifikat. Untuk 10 terbaik ini kembali kami beritahukan kepada semua kita yang ada di sini akan mendapatkan uang apresiasi sebesar 10 juta rupiah masing-masingnya, kemudian sertifikat atau piagam dan trofi. Baik, kepada Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, kami persilakan untuk memberikan hadiah kepada 10 pencipta lagu terbaik dalam rangka Lomba Cipta Lagu Minang tingkat nasional tahun 2022. Bersama dari DPP PAPRI Sumatera Barat, DPD PAPRI Sumatera Barat, dan Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Bagaimana, Malin? Ya, betul sekali, kami nanti bersama Ketua DPD PAPRI Sumatera Barat. Ya, kita saksikan bersama, sekarang silakan kepada Bapak Alekri Caniago. Hari ini tentunya kita bersama-sama menyiapkan wadah dan ruang agar pencipta lagu dan lagu yang itu bisa booming ke seluruh pelosok yang ada di Sumatera Barat ini dan juga nasional nantinya. Ya, nampak yang berbaju apa? Lagu itu luar biasa. Padang Panjang, ya, dan ya. Itu adalah Srikandi-Srikandinya atau gunung-gunungnya. Cicak ini yang luar biasa. Sabri Sibar, ya. Juga menikah, ya, dan juga ada Yulia. Luar biasa sekali. Terima kasih, Pak Dedi. Dedikasinya pada hari ini, ya. Betul, Pak. Dan tentunya kegiatan ini kita harapkan masih berlanjut ke depannya dalam rangka menumbuhkan, menghasilkan seniman-seniman terbaik Sumatera Barat. untuk berkarya. Betul, jangan pernah menyerah. Ya, betul sekali, Ika dan Titi, juga merupakan salah satu wujud atau usaha dari PAPRI dalam rangka melestarikan kebudayaan seni musik Sumatera Barat itu sendiri, yang mungkin saja, ya, kita bisa melihat pada saat sekarang ini, anak-anak generasi muda itu memang luar biasa sekali terpengaruh dengan musik-musik dari daerah sana, seperti itu, ya. Tetapi Sumatera Barat sendiri tidak pernah dilupakan, dari yang kecil sampai yang remaja. Ya. Sekarang kita serahkan kepada Ades Sadewa. Saya dengan senang hati bangga, ya Allah, karena bisa dipilih sebagai salah satu yang menyanyikan karya terbaik Sumatera Barat. Pastinya grogi, grogi untuk membawakan, semoga tadi lancar. Baik, berikutnya kita serahkan kepada Kakanda Kansera. Doanya buat pencipta lagu, semoga karya-karyanya semakin banyak lagi, semakin bagus, dan juga lahirlah pencipta-pencipta lagu yang baru. Tentunya lagu Minang, karena awak urang Minang ya, Nya. Tentunya lagu Minang kita banyak. Ya, berikutnya kepada Pencipta lagu Minang yang hebat. Ibu Nila Suherman, Sahirman. Terima kasih, Ibu, luar biasa sekali. Terus selamat berkarya, Ibu, teman-teman. Dan selanjutnya ini salah satu pencipta lagu senior kita juga yang menunjukkan bahwa usia tidak merupakan kendala untuk berkarya. Seperti Bapak Imran ini. Iya, betul sekali, dan tidak takut dengan generasi muda. Artinya, tidak kalah makan usia, kualitas tetap terjaga. Baik, silakan foto bersama dulu, Bapak. Silakan kita foto dulu. Bisa digeser ke sini, geser sini. Pak Imran, geser sini, Pak. Bu Nila Sahirman, Kakanda Aan Kansera. Bundo Kanduang mungkin bisa ini bergabung juga ya. Kita di sini. Mungkin Bapak Seki Budiman mau bergabung. Kita masih tiga ya. Pak Sekri mau gabung? Sebentar, sebentar dulu. Pak Sekrinya belum bergabung masih bersama kita. Lengkap, bisa, bisa lagi, bisa lagi. Cari posisi yang aman. Ya, dua, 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 penampilan dari sini. Bagi dua. Baik, terima kasih. Kami persilakan kembali ke tempat, Bapak Ibu. Ya, selamat kepada para pemenang 10 lagu terbaik Lomba Cipta Lagu Minang tingkat nasional 2022. Dan kepada para pemenang, kami persilakan untuk kembali ke tempat. Dan hadirin yang berbahagia, sampailah kita di saat di penghujung acara, ya. Dan akhir kata, saya Gilang Pintopa. Dan saya Mika Talenta. Dan Malik Diri mengucapkan banyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Sampai jumpa lagi di tahun depan, ya, di acara yang sama.